Sslam Rebbi di fell-awen, bonjour, azul, aql-aɣ di taddart n Sidi Ḥmed Waɛli, taddart n Tmizar, akka lǧiha n Buzgan. Donc atan yewwet wedfel mačči d kra, yerreẓ usalu gar yexxamen, d taddart taqdimt. Yella wanda yeɣleq tiwwura, meɛna d ixxamen iqdamen, d iqdimen. Am uxxam akken i d-twalam, d akkenni, axxam n Ccix Saɛid Ayt Ǧerra, ad t-yerḥem Rebbi, lɛalem ameqqran n ddin, meɛruf lǧiha n tmurt n Leqbayel, meɛruf même tmura n Waɛraben. Ayen d-yeḍran diɣen d taslent akkenni i yeɣlin, taslent n tmazirt i s-neqqar, tezga-d di tejmaɛt, dinna i d-ttnejmaɛen ama deg unebdu, ama i ccetwa, imezdaɣ. Ihi taqerrabt n Sidi Musa akked tmeqbert, atna seddaw udfel akkit, taddart akkit, c'est une vraie carte postale dagini, akka tettwalim. Dakken axxam akkenni diɣenni yeččur. C'est dommage, taslent akkenni yeɣlin akkagi, d taslent historique. Wa d taxerrubt i d-yezgan diɣen rrif tmeqbert, teɣli-d. Yeččur ubrid, yeččur d adfel kul mkan. Ad yeɛreḍ bac ad yefsi, ma ur d-yewwit ara ugeffur, ma, ncallah kan ad d-yefk Rebbi ṛṛeḥma-ines. Takini, lḥara At Muḥend i s-qqaren, yerreẓ usalu, d ixxamen iqdimen, mais ttwazedɣen ɛla kulli ḥal, mais ttwaxedmen mliḥ. Voilà, yuɛer ubrid akken ad telḥuḍ deg-s, d adfel. Ar d asawen-ina lḥara ufella i s-qqaren, tankaḍ-nni. Ata yiwen umezdaɣ n Sidi Ḥmed Waɛli, ad t-nesteqsi. Amek i tɛacem akkit adfel-akini, a Ǧer? Wallah, ad k-teddu. Ad teddu. Aya, ad k-steqsiɣ, ah. Tuɣalin ula d nekkni, ad nruḥ ad nɛacer akka. Tagnit-a, mi ara d-yemlil takeṛṛust d tayeḍ, yiwet ad teḥbes, tayeḍ ad tenheṛ. Akka mliḥ. Tanemmirt.